Choyamba ndipaseni moni kwina kulikonse kumene lanzina DJ Rodi Munyanani mphunzitsi wa ma-DJ Mr. Malawi ndatulukiratu ine mungotibala manthu ngati kavuluvulu komabe mundisatire bwino. Nkhani yanga yoyamba ndifuna ndiyamikire achiunda amene ndithu atulusa kalata yawo yozuzula kabineti ya president pa nkhani yofuna kugula magalimoto opuma kuti ma-PS komanso nduna zina zizikwera. Ndiye mkulu ameneyi adatulusa kalata yake yozuzula. Takhalani pamenepa timve kuti kodi nkhani yayenda bwanji. Komanso ndibwera pano ndi nkhani yoyamikira atambulasi amene ndithu akugwira ntchito ku MRA, bungwe lija lotolera misonkho. Iyayi munthu akachita chabwino kumamuyamikira. Ndiye mukhale pamenepa musatalikire timve kuti kodi ku MRA kwa gwanji zikuti ko bwanji kumeneko. Ayi ndithamanganso ndikayamikire nduna Mai Paloi amenenso ndithu adathamangira ku chipatala ndikukakhala ngati patient ndikuona mmene madokotala manesi azaumoyo mmene akugwirira ntchito. Tiwayamikirenso mayiwa. Tili pano tuifa Munyanani mukhale pamenepa. Komanso ndikhala pano ndikukamba nkhani ya Vice President wa dziko la Malawi Mai Jeni Ansa. Ndibweresanso imene kumapetoku ndicholinga choti munkhani zonsezi tikumangirira mpulogalamu yake imene. Ndiye mukhale pamenepo mumvesere ndi khutu lanu ndicholinga choti muziwe kuti kodi kuchipani cha TPP kuli chani, nanga muzipatala mukuchitika chani, nanga ukuku ku nduna wa president kukuchitika chani, komanso sayiwala ukuku ku MRA kuli zotani. Rodine Munyanani mphunzitsi wa ma-DJ Mr. Malawi. Tiyambe ndi imene ya achiunda. Achiunda azuzula cabinet ya president imene idali ndi ganizo lofuna kugula magalimoto ndicholinga choti azikwera, azinyauda, azipita kuzibwezi magalimoto okongola, magalimoto okoma kwambiri. Ndi achiunda anatulusa kalata yawo yozuzula kunena kuti maganizo amene mukutulusawa mukuganizawa kuti tigule magalimoto. Professor Arthur Peter Mutharika Mr. Nkulukuta moyo sali mbali imeneyo. Paja mukumbukire kuti Professor Arthur Peter Mutharika wanena kuti sitinabwere kuti tizanjoye, sitinabwere kuti tizadye, sitinabwere kuti tizakhutise mimba zathu. Koma professor akuti tigwire ntchito yotumikira Malawi. Tikuyamikireni Mr. Chiunda amene mwatulusa kalata imeneyi. Gwirani ntchito imene professor adakusankhirani. Apatu mwaonesa kuti inu ndi amenenso muli munthu oganizira dziko lanu. Ndiyene mafuna ndizuzule ku nduna wa president kunena kuti inu ngati mukuona kuti magalimoto amene mukuyendera si abwino, siyani ntchito, anzanu ntchito zakuzifuna. Ngati uli nduna kaya ndiwe PS, ngati ukuona kuti galimoto imene ukuyendera kumeneko si kukusangalasa, sazika mu ofesimo, tulukamo. Ena akufunamo mmene mwatalowamo, ena akufuna mmene atalowamo. Ngati ukuziwa kunena kuti ndiwe PS kapena ndiwe nduna ukufuna uziyendera galimoto yodula, chokamo mu ofesimo, chokamo. Ifeso Malawi tilibe nawe ntchito yayi, tilibe nawe ntchito, tulukamo mmene momo. Chifukwa inu simungagule magalimoto odula muzikanjoya, Malawi akupereka misonkho akulira nawo kuno. Muzipatala mulibe mankhwala, misewu ili kumbike, mirato itathyoka. Ndiye iwo zikakwera galimoto yako uzizungulira mulilongwe ndicholinga choti uzikweza muzibwezi zako. Ndimafuna ndikuuzeni zimenezo. Ngati wasankhidwa kukhala PS, ngati wasankhidwa kukhala nduna, koma ngati ukufuna kuti uzipanga zimenezo, ife sitikugwirizana nazo. Ndimafuna ndinene pano. Professor Arthur Peter Mutharika wanena kuti tiyambe tatumikira Malawi. Iye wabwera kuzakonza zikoli choti muzikaendera magalimoto odula Amalawi alipo mpacha. Amalawi mwapasa ngongoli, mwayamba kuagawira Malawi ngongoli zija manena zija. Ngongoli zija mukatinwa chinyamata asangalazia mwamba kuagawira mukwamba kai mwakhutisa mimba zanu. Iyayi tonsefe tizitukukira limosi, tonse tiziyendera limosi. Ndiyeni mafuna ndikambe pano ndinene pano ndi unduna wa president umene a president anasankha kuti nduna zanga ndi izi, ma advisor anga ndi awa, ma PS oti atithandize kugwira ntchito ndi awa. Simungagule magalimoto ngati mukuziwa kunena kuti magalimoto amene mwapezawo ndoonongeka kapena ndi zikholokholo. Siyani ntchito akuluakulu, mutuluke maofesi, mutulukemo muzipita, muchokemo maofesi. Kandiwe nduna, kandiwe PS, kandiwe umagwira ntchito yanji koma kufuna galimoto yodula. Nimafuna nene pano kuti mutulukemo Professor Arthur Peter Mutharika zimene sakugwirizana nazo.
tulukamo ni maofesi mo muzikapanga zanu ndi akazi anu. Muli kwanu kuja ino maendera galimoto yodula, uli kwanu iweyo utakhala pasi kwanu usanapeze upsiwo, usanapeze undunawo, galimoto kaenderayo ndi imeneyo. Ndiye ngati ukuziwa kuti galimoto siyabwino, tenga ya kunyumba kwako uziyendera. Tenga ya kunyumba kwako uziyendera. Koma zoti mubwere pano muzikati yayi chifukwa choti atisankha kukhala ma PS, chifukwa choti atisankha kukhala ifeyo nduna ndiye tifuna magalimoto odula kwambiri, anthu akationa aziona kuti abwana akudusa. Inu sinu mabwana athu, tinakulemba ni ntchito ndifeyo. Ngati takupasani magalimoto amene kuti muziyendera, tengani omwe muziyendera. Mutenga omwe muziyendera. Sitingakupaseni misonkho yathu, tikupaseni malipiro, tikupaseni china chilichonse, ananu skulu zabwino, tikulipirire ma bodyguard, komanso tipezekenso ife amene tikugulirenso magalimoto odula. Tulukamo ni akulu maofesi. Mutulukemo maofesi mo. Ngati munaona kuti nduna ikasankhidwa mafuna iziyendera galimoto odula, mutulukemo maofesi. Anzanu ena ali kuchipani uko cha DPP, ena maunduna wakufuna, ena UPS wakufuna, ndiye mutulukemo. Imene inali nkhani yoti ni mafuna ndizuzule cabinet ya president imene maganiza kuti igule magalimoto odula. Ni mafuna nene pano kuti mutulukemo maofesi mo muzikapanga zanu ndi akazi anu. Ife sitingagwirizane nazo zimenezo. Chabwino tandilolaninso ndikupaseni nkhani imenenso yachitika ku MRA. MRA yaoneseratu kuti ikugwira ntchito yake yabwino. MRA tiyathokoza Atambulasi poziwisa dziko la Malawi kuti ife mulingo umene tatolera, ndalama zimene tatolera, matiliyoni amene tatolera, iye akuluakulu ntchito ikugwirika. Timafuna tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika akamasankha munthu sakusankha mphwepwe yayi, akumasankha munthu oti athandize dziko. Ndiye tiyathokoza Atambulasi pobwera pano kuti ku MRA kukuchitika zokupsa. Ngakhale ena mapanga mademo kumati yayi tikufuna ifeyo pano mutichepesere misonkho titani, komano nimafuna ndithokoze pano MRA kuti maganizo amene munabweresa kuti mutolere misonkho mukuoneka kuti mufuna kuthandiza dziko la Malawi. Ndipo musekere mabo onse amene ochita business, amene amatulukira, sekerani mmene mosekerani, mutolere misonkho yoti ithandize muzipatala, timange misewu, ana apite ku skulu, timange mabloko, tigule madesiki, zimenezo ndi zimene zikufunikira. Koma sopano ngati ku MRA kwatoleredwa ndalama zochuluka chonchi, ndimafuna ndinene pano kuti madepartment aboma amene amagawiridwa ndalama zimenezi mugwirise bwino ntchito. Mugwirise bwino ntchito. Kaya ndinu nduna wa za health, mugwirise bwino ntchito. Kaya ndinu nduna wa za maphunziro, mugwirise bwino ntchito. Kaya ndinu nduna wa agriculture, mugwirise bwino ntchito. Makobiriwa MRA ili pa ground kugwira ntchito yotolera misonkho kuti dziko lathu liyende bwino. Ndiye ino amene mmapasidwa ndalama zimenezi ndicholinga choti mutumikire nawo Amalawi. Chonde musazichechete ndalamazi, musazichechete inu nduna inu, musachechete ndalamazi. Ndimafuna tu ndithoke pano imeneyi ndiyankhule pano kunena kuti musachechete ndalama zimenezi, mugwirise bwino ntchito. Tiwathokoze MRA potolera ndalama zaphamwamwa. Misonkho ya Malawi igwire bwino ntchito. Anthu akuzunzika muzipatala mulibe mankhwala, anthu njala. Pakufunikira kuti chaka chino tione yayi anthu akulandira ndalama zoti apange ma mega farm, achinyamata akulandira makobiri kuti nawonso apindule. Zimenezi zikufunika kuti zichitike. Ndiye tithokoze kwambiri MRA, komanso tithokoze tichenjeze kumene kumagawidwa ndalamazi kuti ndalamazi zikuyenera kuti zikagwire bwino ntchito, zigwire bwino ntchito. Chabwino ndichoke pamenepa ndiwayamikire Mai Paloi amene adapita kuchipatala mozichepesa, mokhala ngati munthu odwala, ndikupita kumeneko kuti akaone kuti kodi anthu akukumana ndi zotani akapita kuchipatala. Manesi akugwira ntchito yawo motani, madokotala akugwira ntchito yotani. Ndiye mayi wazionera okha atalemberedwa, koma sanamalize kuyankhula apezeka kunena kuti wina kwauza kuti ayi amayi musanamalize kuyankhula tangopita nakakwezeni ngati malungu muli nawo kapena mulibe. Ndiye mwazionera nokha amayi, nimafuna ndipemphe unduna wanu kuti muyende zipatala zambiri muno Malawi. Madokotala akutizuza, madokotala akutilalatira muzipatalamu, manesi akulalata kumanena kuti ndikaphunzira ine skulu yanga iwe unaliko, ndikumanena zimenezozo. Ndiye nimafuna nene pano kuti anthu ngati amene wamukaapeza chonde tiye tiwachose ntchito kuti aziwe kunena kuti ntchito zimene akuseweresazi anzawo amaliza skulu ndipo ntchito akuzisowa. Anthu ngati amene wa madokotala manesi aza umoyowa tatiye tiwachose ntchito, amene watiwachose ntchito.
saziwa kugwira ntchito ya ubwino. Pali ena abwino aulemu otiwe kumati ndikadakhala kuti matenda anga awa ndimakumana ndi dokotala ameneyi, bwezi pano inetu bwezi pano nditachira, koma kuli madokotala amwano. Ndiye mafuna ndikuthokozeni mayi Paloyi amene muli a minister amene mukuyenda ndithu pa unduna wanu kapena pa udindo wanu ndikumayendera zipatala. Yendani, muli madokotala amwano achipongwe. Kumuyang'ana kadokotala kukata chipa thupi kali ngwingwi, koma makani ache usiku kunyada kwache ataweta zikhadabo ngati afuna azikaloza usiku, atayika zikhadabo zitali bambo ngati afuna azitiloza azititambira usiku, atapaka milomo yati lipstick wofira milomo ili tiu ngati wadya nyama ya usiku. Ndiye akutilalatira mizimu. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti kuli madokotala auve, madokotala oti akamapita atamwamowa tilinawo mizimu timangu asungira zinsisi. Ndiye mafuna ndikuuzeni pano kuti ifeso anthu tisafoke. Tikaona kuti tili ndi dokotala okumwamowa akupita so kuntchito yake atamwamowa, tiye timuneneze. Tatiimbireni phone ife pano pa radio lomwe ife timulalatire, chifukwa ife timaziwa lata ifeyo. Timulalatire amene. Ndiye mafuna ndikuthokozeni mayi Paloyi, Minister of Health, kunena kuti yagwirani ntchito imene mwayiyamba. Ndizuzule ndikampepo za kuchipani cha DPP. Chipani cha DPP ndimafuna ndichiyankhule mwapaderadera. Nanga ine ndikayankhulira kuti ndilibe ofesi imene ndingayitane akuchipani cha DPP, koma ndili mu ofesi mwanga, ndiye ine paja ndimangolalata ndimangoyankhula. Ndibwere pano tikambe. Mayi Jeni Ansah si munthu wamba. Mayi Jeni Ansah, Vice President wa dziko la Malawi, amene akugwira ntchito ndi Mr. Nkulukuta Moyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Kuchipani cha DPP mwayiyambatu mivi yosongola bambo titi kwa Jeni Ansah. Ino amene mwamutenga Jeni Ansah uja kuti ngobwera kumene inu ndi ankhala kale. Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti inu tushankhala kale, dzikoli amasankha ndi Amalawi, inu mukhoza kufuna mpando wa president, koma mafuna ndikuuzeni kuti mpando wa president umene mukufunawo Mulungu asakufuna inu simungakhale pamene. Mwina nkutheka Jeni Ansah ndi amene azakhale president wa dziko la Malawi. Kodi pamawa nifuna ndifunse pano, pamawa simuzachita manyazi? Jeni Ansah sanayankhule, sanaime pakodi yamu kuti afuna president, ayi. Koma kuchipani cha DPP mwayamba mivi bambo, ndiye mukuisongola yomuthwizimula nawo mayi Jeni Ansah. Kumpangira maupo adane ni Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuchipani cha DPP kuti mivi imene mukusongolayo yoti mumpweteke nawo Jeni Ansah mupachikidwa ponokha. Inu amene mukusongola miviyo mupachikidwa, ndithu mupachikidwa. Tikupachikani feyo, tikupachikani. Ife tikupachikani. Inu yozisongola ni miviyo, koma ife tili apa tikukuyang'anani. Ndipo mivi imeneyo ngati simukutenga bwino ikupachikani nokha amene. Sinthawi yoti muzikamba pano kukanganira mpando wa president pamene tili ndi President Mr. Nkulukuta Moyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo wachiwiri wake ndi Jeni Ansah, ndipo wachitatu wake ndi amene iyi wachipani cha Afodi Chihana. Ndiye mafuna ndikuuzeni pano, ndikuyankhuleni pano achipani cha DPP mwalawira ndiye mukukana kuzuzulidwa. Mukazuzulidwa amene ibwanji, amene iwayamba zotani. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti sinthawi yoti muzikanganira mpando wa president wa 2030. Sinthawi yoti pano pamukayambe kugawana pano. Tikufuna ifeyo mutumikira Amalawi. Musamati pusise, musamati namize. Jeni Ansah uja mukokera mivi pipi. Mivi bambo kumula sana Jeni Ansah nzima yosalakwa, nzima yosayankhula kanthu. Tikuziwa zolakwa za munthu zimakhalapo, koma musamuchite nkhaza mayi Jeni Ansah. Ndimafuna ndiyankhule zimenezi pano pa radio lomwe. Chipani cha DPP musayambe zimenezo. Ndikuti tu pali kagulu ndithu kamulu kamene kakufuna kuti atiwo afuna azapange za 2030 ndiye aziyambiratu panopa ya pansi bambo, ndiye akumenya bambo mivi ya Jeni Ansah. Ndiye mafuna ndizuzule pano kunena kuti nchitidwe umene mukuchita inu achipani cha DPP inu adamusankha munthu uja ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mwasiye adane pa uwiri wawo, mwasiye. Ndiponso ndichenjeze Professor Arthur Peter Mutharika,
izi ndikukamba zimamfikira profesa ndipo amamva. Nimafuna ndikuchenjeze na president ya dziko la Malawi kunena kuti Jeni Ansa uja mumpase ulemu mudamusankha nokha. Awa akanganya asavubwa agolotoni akakaka asavubwa amene wawo akanyimbiwa kakakawa asakupangiseni kuti mudane ndi Jeni Ansa yayi. Kutere kwa kufuna ati inu mudane ndi Jeni Ansa mwakonde iwo ndiye muli mavuwo bambo kusamba mankhwala kumusambira profesa. Azikandiona kweni mavuwo ma MP achipani cha DPP kusamba mavuwo. Ma MP achipani cha DPP kusamba mavuwo achipani cha DPP kusamba nyanga. Azikandiona ine. Manduna achipani cha DPP kusamba mavuwo bambo kwa asinganga pano ali pa ntchito pano akudya ndalama bambo za ma MP ya DPP. Asinganga pano akudya makobiri achipani cha DPP kupita kwa asinganga bambo kosamba. Tikuziwa ife amunyanane zatipeza kwa asinganga mapita kuja zatipeza ife pano pa radio lomwe zatipeza. Ndiye mafuna ndikuuzeni pano kuti ni mankhwala anu ni mavuwa anu ni nyanga zanuzo ndi kusamba nyanga zanuzo musanduka nazo zimenezo muzinunkha nazo zimenezozo kuzipopera perfume bambo perfume osatheka ya mutasamba nyanga mutasamba gonje bambo mazi amaliro bambo mutasamba mazi amaliro kuti profesa zikakuonani bwino mutasamba nyanga bambo mukupita kwa mutambira profesa Arthur Mutharika kuti azikuonani bwino akusankheni mukhale nduna mawa lajati mukhale president ndiye mwauponda. Dziko la Malawi itu anthu amapemphera. Profesa uja kuti afike point yokhala pa mpando paja ndifuna ndikuuzeni kunali azibusa amapemphera. Inu ngati muti musambe nyanga sambani nyanga tione ngati muti muzakhale president. Sambani nyanga zanuzo mauje nduna inu sambani nyangazo. Mukusamba tu nyanga. Muona ngati ndani asakuziwa. Mukusamba nyanga inuyo. Zoti mumgogomese profesa Arthur Mutharika azikuonani. Ngefe tizimpempherera profesa mawa ninkuja mututu mukata kuchosana nduna umene. Mawa mninkuja mututumuka inu atakuchosani pamene mwakhalapo. Ndiye mafuna ndikuuzeni pano kuti ufiti wanu umene mukusambira inu profesa Arthur Mutharikayo kuti azikuona ni bwino muzidana ndi Jeni Ansa. Profesa azidana ndi Jeni Ansa chifukwa cha nyanga zanu super zanu. Anazombe mwamangirira munchuno. Ankhululu mwamangirira munchuno. Miyendo ya anazombe. Mutayimangirira mikanda mutavala ngati azimayi bambo. Koma muli azibambo. Ndiye mafuna ndikuuzeni pano kuti nyanga zimene mukumusambira profesa sizikuthandizani ife tili pano. Ndipo ife tiziyankhula pano inu kasambeni nyanga ife tiziyankhula. Ife tiziyabwira pano tizikuyalusa. Iyo sizoona zimenezo. Sizoona kuti muzikamusambira profesa inu azikukondani azidana ndi anthu amene iye mwini wake anasankha. Iye mwini wake anasankha ikamene kuti agwire nawo ntchito. Inu chimene mukudanira nawo ndi chani? Mukudana ndi Jeni Ansa chifukwa chani? Mukudana ndi Jeni Ansa wakulakwirani chani inuyo? Wakulakwirani chani? Ndiye mafuna ndinene pano kunena kuti kuchipani cha DPP kani nyanga ufiti kuuluka. Musiye zimenezo. Musiye. Osadana ni munthu amene inuyo kuti iye sakudana nanu ya. Ndipo mafuna ndilimbikise mai Jeni Ansa kunena kuti musadane ndi profesa. Pitani kunyumba kwa profesa ngati pali zinthu zimene mukaziona kuti zizalakwika kamulongosoleni profesa. Ife Amalawi takukhulupilirani mai. Takukhulupilirani pa ntchito imene inu mukugwira. Mukugwira tu ntchito amayi. Mukugwira ntchito yotumikira Amalawi koma asavubwa akanyimbe akakaka akufuna ate mudani ndi profesa. Kulibe zimenezo inuyo mayi pitani kumene kumukakhale kumene. Ndipo muzigwira mtima wanu uli mmalo. Musamvera savubwa ya chipani cha DPP. Afisi amene akusamba nyanga akuuluka bambo kumutambira profesa Arthur Mutharika. Ndiye mafuna ndi auze mayi afuko lino la dziko la Malawi. Mayi Gertrude Mutharika muchenjere ndi anthu amene akubwera kumene kumakuzani miseche amayi. Musamale amayi musamale. Musamale amayi musamale. Mayi Gertrude Mutharika musamale. Awasavubwa amene akubwera kumene kwena wasamba nyanga. Aika mikanda munchuno, aika mikanda maliseche. Aika mikanda amenewo. Mwasamale amenewo musamangovomera china chilichonse. Yambani ndipo muziti mukazuka mama muzigwada pasi muzipemphera kuti ya ambuye chonde mutiyang'anire malilime oti tiyankhule nawo. Ena wakubwera pano tikuwaona muzipemphera inuyo. Mayi Gertrude ndi amuna anu muzipemphera. Muzipemphera. Chifukwa kuli anthu